maen nhw'n rhoi tactegau ddisgyblion fel bod nhw'n defnyddio rhywbeth fel cap, bod nhw'n defnyddio cy i atgoffa nhw bod rhaid sôn am y cynnwys, a i atgoffa nhw bod rhaid nhw sôn am yr awdur, a py i nhw ystyried beth oedd pwrpas yr awdur wrth iddo fe gyflwyno neu ysgrifennu y darn yma o destun. Mae defnyddio bwrdd gwynrynweithiol yn golygu bod chi'n gallu arfer rhai o'r sgiliau asesu ar gyfer dysgu yna. Dydy e ddim i gyd yn llunio mewn i prawf llwyddiant. Ni allwch chi ddefnyddio darn o waith mae disgybl wedi defnyddio ac wedi llunio, ac yn gofyn i'ch disgyblion wedyn i hunan asesu y testun a'r ateb mae'r plentyn wedi ei lunio. Ydy'r cap yn ffito? Os na dystiolaeth fan hyn bod yr ymgeisydd yma wedi cyfeirio at cynnwys, at yr awdur, at bwrpas, mwyn ennill 6 o farciau. Dyma beth sy'n ei rhoi grafau uwch na i ddisgyblion. Mae gofynion tygau wedi newid yn ddiweddar, ac felly maen nhw ofyn i'r disgyblion i gymharu ffynonellau. A fan hyn, unwaith eto, mae trefnyddion graffigol yn yr achos yma, yr diagram fen, yn caniatáu i blant i gymharu a chyferbynnu beth mae'r ffynhonnell yn dweud am y cyfnod hanesyddol, ond yn bwysicach os ych chi chwilio am yr 8 o farciau, bod chi hefyd yn gallu mynegu barn am awduron y ffynhonnellau a pa mae dehongiadau nhw o'r gorffennol yn wahanol. Trwy gyfeirio rai o'r canllawiau ieithyddol mae disgyblion ac athrawon i ni defnyddio yn y sector gynradd a'r sector uwchradd, mae'n gyfle i atgoffa'r plant o'r gofynion ieithyddol hefyd wrth iddyn nhw sôn am y cysyllteiriau. Ac ola, os dwi'n cofio'n iawn, mae'n gyfle i ddadansoddi ateb gan ddisgybl sydd wedi sgorio'n uchel a gofyn i'ch disgyblion chi wedyn i chwilio am y nodweddion hynny sydd wedi caniatáu y plentyn yma i ennill 7 neu 8 o farciau.